Ndak ado sewa ko. Jack, Mak. Kurang ajar. Lai, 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 lai. Lah, lah. Pacik dah gerobak lah. Kicik gerobak lah, nak japuik dah lah. Tak ongkos lu. Kok cari pinang sambal? Baa lah lumpuah lah tukang ojek patang tu. Tukang ojek langganan tu. Ang Billy. Awak piti ojek, Ang? Ha? Iyo, 20 ah. Piti ojek. Eh, 20, 20 eh. Pak, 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 ado lah, iyo. Eh, inyo urang nombor ojek tu di muko, urang numpang balakang. Olah, olah, lah karap. Abi, abi, lah abi. Den ndak, den baronti ojek ni. Oi. Oi. Parapak badona, eh, bono. Iyo. Ang ka rumah den lang, ah. Sikondo janak lang siko nang, ah. Tubo yo ndak. Ndak biaso makan berong gigi tadi, makan berong gigi. Ajo nan bunyi aku dek ah, model ayam tasopik. Kunci-kunci koko raso. Eh, selang minyak ado sopik tu. Kuantan pulo ka bengke ko. Honda lah parah tu, sewa kurang pulo. Ah, ka baik ko. Jadi, kalau mambaik Honda kini ko, yo paralu pitih banyak ko. Tungkek lah tangga per. Aduh, sewa ko. Jack, Mak. Ndak pulo. Ari lain, Pak, ah. Ari pokat pulo deh. Ndak ado sewa, Pak. Ajak lah. Eh, ya, weh. Ni Honda mula pulo deh. Paning lah. Oh, lain ndak lah. Aduh. Oh, didik ni lah. Ndak yo, manapo ndak ado raso. Tengkal ndak biak dah. Ayo, salah Honda ko lai ko. Kurang angek baru. Ko mintak ubek namo. Inyo dek, oli ndak bajalan siko gak arah. Alah, mulai ngonyek sitik ah. Ah. Kan lobe dah. Selalu tantang ka bengke, sewa longang. Nan mintak piti pulo bajaga. Eh, untuang ndak tangki dah latak nan api ako. Sewa kurang. Sewa kurang Honda kini, Mak. Sewa kurang, Honda paralu piti ko. Kurang ajar. Terus mati Honda den. Bang, ni piti, piti nang. Bra dapek dang yo. Etong bang ni. Boleh. Banyak, banyak, banyak. Selang 10 bali minyak tu lah. Barapo sewa mati ko? Kawan dah lamo dah. Nang jalan-jalan je. Nang minta-minta je. Eh, ang kan itu bona dah nah. Eh, dah mau kini lagi. Wah. Wah. Mau ni. Yang bengkok kini ang, betul. Apa dang? Utang potang aja nang bayar ni. Minyak 2 liter kotak. Kan, kadang kecek kan, kok dapek sewa den bayia, Kang. Kalau 3 hari nak sewa nang Honda den ajo nang rusak ah. Kamu aku tu bayar makan sikit ah. Ampai ya, dang. Nanti aja sewa. Sewa dia, Bang. Lai pinang, kan lai. Ang kan ado boleh pinang. Den lah. Den lai pagi lah, den suruah ang lah. Habis ladang lah, udah buka tu. Ojek, kama? Balai. Dia pinang. Ah, nanti si Pongo ambiak dah dulu. Eh, tonang elang. Olah siap, Bang? Ah, leleng, leleng. Borek ya. Barang ang borek mana deh? Ah, tapi ayah ngik ah. Apa barang yang tinggal? Oh, pinang sih, barang ah. Pocik orek-orek gerobak ang mo. Lepo orek-orek lah. Lah, lah. Pocik orek-orek gerobak ang lah. Kicik gerobak ang lah, nak capuik lah. Nah, lah. Ko. Bul. Dah adonyo. Ah, turun lah pinang tu, ah. Turun lah, sakali boli nyo, nyo dah. Tu, anak kan jua ma pinang cako. Pinang cako tinggal di pangkalan nan tu nah. Eh, bali liang lah. Tu mantan ang mirik-mirik gerobak lagi ko itu. Tapi borek ko. Ah, japik lah. Banyak lah bali ah. Tu gerobak ah. Bau. Banyak japik. Olah apa? Wah, tu cako nanti lah lilia. Kan nanti pun 10 kah? Yo. Wah, lebih lah. Alah. Tak ongkos lu. Ketek nanti ya. Ketek aja. Kok cari pinang sambal. Eh, jual. Nanya lah nanti, ang mana nanya ko? Ai, nanti ang kena baliak ah. Payah pakai duit, ndak ado baliak nang ah. Ang ulah ngajajang deh. Bayia ndak apo tiwang lah. Turun lah ah. Hari angin kan, banyak gayang ah. Baliak tekor nan lai. Turun jua bali pinang tu, jajak-jajak nan bagi utang. Siang lah, siang tambah pinang lu ni. Pinang kena. Apo pinang? Baliak boleh. Ang dak mambayia, den susah japak ang ni dah. Utang habis. Utang, cari tambah lu ah, nyo dah. Nak angek lu dah nyo. Ari angek duduak nanti-nanti di situ nah. Dah bedang tu sah. Obek den dang. Nak on duo mak dah. Angko den nak omah ko nariak. Jauah nak barangai, eh. Tabung japak ni. Iyo, on duo. Duo dah nariak sewa. Obek nak apa yang kena lolok. Ha, den dapek sewa den nak jangan jago dang. Halo. Jadi juo ang jua kobau lah. Antu? Adi den tunggu simpang tu, Adi. Kan longkok kaki tu. Alah. Eh, Mak. Assalamualaikum. Eh, ado, Mak, dulu, dulu, eh. Ado tu Datsun tu paralu nampak ang tadi ko. Hah? Tu Datsun. Cepet. Warna oren. Ah, lai. Ai, jangan telepon aja, kau nak barangkek dah tu. Nampak. Kau nampak? Dah, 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 dah. Kau nampak dia kecil lah, kau nak. Kau pulang kau. Ha, mak, eh. Ya, ada kau nak kisah. Boleh tu ah. Aduh, ilah, lupa cari. Eh, balik lah, nak. Indak lah, makan lah balik tu, Kak. Eh, iyo, urang dek baa. Sekolah. Ini telepon lah. Ah, ini telepon. Ah, wak dia. Antu? Eh, duduk lah, Mak. Baa lah lumpuah lah tukang ojek patang tu. Tukang ojek langganan tu. Ah, ang Billy. Ah, antu, wak aja, wak aja dia. Eh, dia ke kiun. Ni di mana ku? Ah, jadi. Di muka yang, ditunggu situ mah. Iyan, pindah-pindah orang situ tunggu lu. Mana jadi lah. Lah, lah, lah. Lah. Ah, ngantai den ciek ah. Eh, dak omong gini, Mat. Hah? Kalau dah, dah. Ah, iyo, dah, starter kan bisa rengkol ni lu ah. Ha. Eh, Dol, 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 Dol. Ojek, ojek, ojek. Wah, sewa, sewa dang ah. Wah, wah. Ah, ngantai den ciek ah. Capek ah. Oh. Ah, capek. Ma Honda ko? Ah, ni ko. Oh, no. Ah, kecil. Mana nomor? Engkol tangah mai, mana? Engkol lah. Nomor gini ya. Ah, starter bisa kan? Ah, bisa. Naik, naik lagi ya. Eh, dia kemo, dia kemo. Eh, naik lagi ya. Eh, cubo ado, Mak Cek. Hah? Cubo ado, Mak Cek. Eh, naik nang lu. Ma. Nang, nang, pacik ke ciciang lah. Woi, lelok mah. Tak ko. Apa ni dulu, Mak? Ah, ma pitih ojek kau? Hah? Iyo, 20 ah. Pitih ojek. Eh, 20, 20 ah. Pak, ada bayar. Eh, inyo urang nombor ojek tu di muko, urang nombor balakang. Ah, ojek duit lah. 20 ah. Lah, makasih yo. Aja numbuk-numbuk apo lu, ku pulang elok tu. Eh, ibu mak ni. Olah, ha, olah, lah karam. Abi, abi, lah abi. Den baronti mojek ni. Oi. Oi. Parapak badona, eh, bono. Tande den. Den bayia mojek. Den jua Honda den baronti mojek ni. Dah, den lah tolon iko. Nga? Ah, mintak pitih ojek aja den. Sia? Apak kondu, si kondu aku. Parah lu apak badona leh. Ah. Ciet baja dah. Abi pitih den lah. Mun dimakan itiak ah. Den nanti anak aja, kalau iko aia nak, eh. Kalau indak, nak umur tiap, yang lagi leh. Cayo bona dah. Aduh, tian siap dah, loti dah. Kau apaan dah? Bana dah, Cak. Jagi aku stik namo buatan. Oh, iyo, Bos. Lah mati copik. Oh, ayo, aku cubo namo. Ni deh, mati dulu. Iyo, cubo tu lain bae tu urang indak. Eh, iyo, kau nak mati lah. Bang. Atu tu mah, nang balik kereta urang lah. Urang itu nak bawa bunuh. Encak dah. Yo, aja ajak ko bilo ni. Kalau gini nak. Siang lah, nak kantuk batul lah. Dah, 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 ojek dah. Ada? Ojek. Sana ke dulu. Dah, kanan. Ada dudang eh. Cari ojek lain dah. Nak bayia, Honda buruak. Antu bayia dia. Antu kurang 40 ang jua. Nyo bara mintak ah? Deh, 20 ado mintak ang jua kinyo. Den 25 lah den bayia cako. Tangah mananti jo den rumah leh. Mangaku urang tu agiah jo bana kurang akang. Itu barang leh. Pokoknyo pitih ni ngonti duo kali lipek dang. Awak lah dia ko. Ah, 25, Pak. Ah, lalu. Bonang baliak pitih leh ko. Pedang. Ang adang leh, pitih leh. Ngecek yang pinang ko ma nyo, nan sudah bajamuan dengan jua pinang pitih lah, lari lah urang ah. 25 ma pinang ko. Kadang pitih, ha? Mana pitihnya? Hah? Samba den lah masak. Samba den lah sudah masak. Warnet tu judang. Kini kalau nak masak samba den barangkek dari rumah, apo dang? Pinang nan manga jua dah? Hah? Pinang nan manga jua? Pinang-pinang urang apak malingi dah. Itu manga jua kan ayam jamuan? Pinang-pinang sia apak malingi? Hah? Ndak ado malingi lah. Tu? Dulu kecek urang tuo den, manang babuah itu pinang awak, kalau ndak babuah itu ndak pinang awak dah, gitu dulu ah. Manang nah. Apo cik lu kawan ni den pe jopi, ari sana lo, ari kobe-kobe dang. Pedol. Pedol. Ah, itulah den ka nobang batang surian den nah. Lah panik mah lah den nah, pitih lah den 25. Ui. Pailah masak sup karater den cek lu. Oh, apo, Cek? Ah, rodak kocok. Oke, tolong boyo deh. Ah, tolong, tolong, tolong kawak, eh. Masak tu barangkek baleh. Lah. Tunggu ko, bah. Lah. Di ma rumah, eh? dana bansos dulu. Baru tu. Jadi mana kau juga? Ambo lah. Eh, maaf. Oh, Da Pedol. Da Pedol. Lari surang. Ko. Ko bololok. Oh. Baru deh. Ni lah lari ah. Ha, lah kang bayia tu ojek ang tu, utang. Apak lai kang bayia. Utang awak dong. Tapi apak kang bayia. Ko salah hari tu. Bayia nak. Ah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, mang, iyo. Cubo kan duo anak mati, yo. Telepon Syamil kan lo, macam sakik ati lo kan duo. Mati tubo. Iyo. Nang ka rumah den lah, sikondo anak nang siko nang ah. Malam hari nyo. Tubo yo nyo ndak. Bahagia lah. Barang ajo. Jadi, buek mintak aia je nang. Urang apo mintak aia je. Beda lah, nak. Lolok untuak lah. Nyo, ambek aia untuak dulu. Nak lolok tu aku tu. Lah, ado buruk skor baru. Maaf tu. Ai, mano ado? Oh, bang, dulunyo lembek aia tu, lamo tu nah. Apo, Mak, eh? Ulun abih putiah tu, eh. Tapi den roti ado makan sik, ah. Goreng mamak, Mak. Ih, indak baboko. Tadi roti. Ah, goreng, Mak. Lemak, lemak. Oh, no. Menteri pulang biasonyo. Hah? Pulang lah. Oh, Mak. Eh, Mak, tu urang makan lah, nak. Oh, iya, iya, iya. Warung makan tu tanyo urang malu. Tak ado urang rasa boli. Aduh, ini rumah. Lupo. Ayo, Mak, tunggu, nak. Ini lupo, lah. Ini lemak kau ni. Nah. Iya. Wah, Mak. Bar. Mak. Eh, biasa, biasa. Biasa, eh. Hello, Bar. Cuma garam pakai kasar sajo, eh. Orang ni, lo, Mak. Dia ni lah, dia tu lah tungguan, cubo leh. Iya, Mak. Ah, minyak agak. Cubo lah. Eh, kompor. Ya, kasar garam mana? Punya aku berapa? Nak biaso makan bek ronggi, tadi lah makan bek ronggi. Dah, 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 ojek dah. Ada. Ojek. Kan yang kedua. Ndak. Keponakan, eh. Dah, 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 ojek, ojek dah. Panjang ini di kampung, rantau boleh. Rantau boleh, rantau. Marantau, Ndo. Hah? Marantau. Nyampi. Orang gila baru, orang gila baru, orang gila baru. Bung Pacu.